Go back on all my money. There's a light in the window, the table spread in splendor. Someone standing by the open door. I can see a crystal river, I must be near forever. See, I've never been this homesick before. I can see the family gather, sweet faces all familiar, and no one's old or feeble anymore. And my lonesome heart is crying, think I'll spread my wings for flying. See, I've never felt this homesick before. Faka ofo que le siquietea. Kai que un lava faka mata la dio afunga con la si que afio.
tau wheka Whaka o whoho o ke le sikia te a Ai ke ulawa whakamata la li O a funga kola si e kie Ke a fio ma E si sue O konima Ki he waka Ua male pe mohe Oe maulotu lau mali e hoko mai O ke taki e kie Ke a fio ma Que tal pacifia mo kaila Maalali he koe hau kailiwa Que tal tue, que tal whaiva He kua hofi pe ai taibi e kie Ke a fia ma E si sue Toko ni ma I he waka Ua mole pe mohe Koe maulotu lau mali e hoko mai O ke taki e kie Ke a fia ma E si sue Toko ni ma I he waka Ua mole pe mohe Koe maulotu lau mali e hoko mai O ke taki e kie a fia ma E si sue Toko ni ma Ki he waka Kua mole pe mohe Koe maulotu lau mali e hoko mai O ke taki e kie a fia ma Oku iai hako lo fungani Oku I ko he wani Kua teu I ai kakai Te nao tali ai eiki I kai hangau elele Te liana a pole pole ai Tala ofa pe ai tamai Fo ia kalaisi Oku iai hako lo fungani Oku I ko he wani Kua teu I ai kakai Te nau tali ai eiki I kai hangau elele Te liana a pole pole ai Tala ofa pe ai tamai Fo ia kalaisi Teu hiwa fia fia Ke ilo e he kakai kotoa Ai ngā e whakaofo Ai o tua ia te au He kuofo Koe apito nue ni ko manakala. Te akimui atua I koe whanga. Te akimui atua I koe tuanga mai ko te kuna fusi. Te koe ngawen nai whakahua si mai. I heo te teo ne tala I nai ai ai a whei ake si mai mai ne tamako si sifa. Ai a koe whatomia na ni whai koe whae. Te nani tali lo tua hoko hea te tāpua kaua.
Oi. Ko whatonga i whakoro te unga ko ke te unga wheta. Iai hane kaunga ki he. Mea ko ke whakatala no ki ai. Ko ne kaunga ki ai ko ngā ue ko nai whai e si mai ma. Mahino mai ko taha ia o tahi ngā ue tuk whanu. Pea mo e ātu ai kolo pāta. Pea o ku mau lau kau aki. Ke ma peunga aki hangi koe ane. Ke whamanatu ke ma molo molo mui wae. E ngahi tāsi bina nai whai e whine. Ko ia. Pea ki mua patau tō kamata whiri anga koe ni. Hanga mua o whakamahino i mai ai makatu unga. Ane o nau ki lawe sisiki ai. Oi polo kalama e ahoni. Ko whotutu. Ko polo kalama e ahoni o ki matalahi. Pea koe te whitou whakau kau lahi. Ka tau te whitu, koe aho koe ni, e pehe koe whatongia o whakahoko e ahoni. O whakahoko ia e tau mua. Ke kei whakamamolo molo ui wae i he whatongia pea moe tāpua ki nai whakahoko e mamolo kasimai. O mai ki tō whamanatu. Ka kohono whungani, i koe ahoni ko te pehe koe tau whoongia. Whakamaua e se Koi. Ai aku ke pehe hange pe ko senturi tolu fuken ko tauleri tau tolu ai. O se senturi wa ai. Kai mo fratoka ai. Toi taltare senturi tolu. Vamos loto na e o mai e senturi tau e wonga ko si mo fanga kui ba mo te fra ko me meta tau. I he matata hita tau e he ka inga tau. Ni ka frafo. Frafo. E pehe. Leo ko hanga hita au ko patomia o koe katoanga o tau ni, koe tau ni au. Ka mawhawhetai he kei omi he ki haloto kuto. Haloto ki e fia. Neo mo bebe a whi amo ka ki ka mo mea i pe tahi me e. To e tahi de me e. Ka whai patomia i he amanak lele. Ka mo mau tempe he o koko e ko mau pole pole ai. Ke hoko ai lo tu ko mau kupolo aku. Koi. Kita puke ma. Malau pita mene sila ka te tahi ki rewa ki he. Ko hono ngaku taimi ke kamata ai polo kalamani. Ke te koe mea mai ki polo kalamani. Tafu. Tafu.
Hapai view livestream, hapai view livestream. Một mùi mấy ai thằng ai hay ngày chạy một chiều ốc quá. Cả một mùi mấy gì. Hapai view livestream. Verdade. Pada poki he o tua mafi, koe tui o ngā tui. Koe au niu o e universini. Ka koe o tua foki na ane finangalo lelei, e whakatu uta mai ai kospeli, e matawhanga o ngalo hatafu, me mono kāinga, whautau pe, me niu anofo. Aia koe a pini, koe kele ia o manawhalawa. Pea ki hoku tō matau, o ki aia e whanga ko whongolua. Pea ki huanga ko ulu a fusi, nai whai mai ai e whanonga alo, ai o misnali. O kou tui, koe aho na e poloi, koe aho pe ia na e tūtūnia me lang. O kou whakatapu heni ki a ngalu hatafu. Mo kai ngā eiki o whautau pe, mo niu au no fo. Whakatapu ke whamili, pa mo kai ngā kotoa pe, o e mui whanua, mo haka anga lotu. Whatapu ma ke heheni, ke whaiwhekau. O tau whanau, o kulava, me iua tori. Whatapu heni, ki he tokota, kune whawhongai. Ai whakaluku fua o e wāhinga hihi fo, hei muli a kauola. Pea hange goe au maulawe i, o ku ko to tako to be ku nei heni o wan o ku ia ne felala ve ki he hake anga lotu o tau te fito ko fanga mo ko puna o Elizabeth Mori pe mo teu kava pe te to klave anai i taimi lawa historia ki he hoko o family o ku fatapu foki ki he apini.
O kuie a pini ko manawhalawa. Ka ki he whine mau tu ani ko ta whenga monu. Hika nā ikai a pini. O kua tui, o ku ikai, lava o tala ai langi langi o tua, mo ne whakaofo, i he kere ko ni. Ko kole pē ke hoko atu ai polo kalama, e o ange ia ki he whai whekau o e aho. Pea ko whakaamu pē tene toki o atu ai pui tua, ko e toko taha ko e ni, nai whakatūtu e polo kalama, pea nai kakapa e lotu, ai loto ke ngai tuunga ke. Ka koe mea whakahofo, he koe mea pēnia o ku hoko malo. Kalina, mea mai. Whawhitai ki he eki o klelei ma wai pē pe au tai ngata hot au otua. Ke tau kamata mua e lotu. Whawhitai o e kamata anga o e centurion o tolu. O e lotu na e omi ko i koloa mai tonga. E sisu ko e tau kei i he toa whani. E whakailo ai lelei ki maula kātuai. E laumali e mā oni oni. Ha ere mai. Pe i heibi ho kelesi. Tuku ke mau koloa i ai. Ke tau lotu. E o tua koe tui o e langi. Koe hau koe o mamani. Koe o tua koe o tonga he koho whina loia. Koe o tua koe o e katoa ngani. Koe o tua koe na e liu kawa ki ai e mau whanga kui. O loto ke tauhi. Koe o tua taingata. Koe mau kore e ki lau mali e mā oni oni. Ha ere mai o awhia o ho mau loto lotonga. Pea ke whakakoloa ki mau tolo. A ki hoi bi moho mahafi mafi. Eiki tāpua ki mai. Tāpua ki mai. O mau kore eni. O ikai i hatoi huafa. Ka i he huafa i kuna mo talango fua. Ho alo ko sisu kalaisi. Ko mau eiki mo whakamo ui. Amen. Whamore more o kore. Ki he uraki himi o e pongpongini. Ka taki mai o tataki ki tautolo.
tolo no fito e himi, si su koe la alahi, maama koe maamani. Ke keuro me langi, ki hate hau. Mama fukakai, nofo e po ulilahi. Ke ulo me langi, ki ate au. Ose kesi, mama koe mamani, mama fuko he rani, ke ulo me langi, ki ate au. Whakamore ka ke tāpua ki tau tolu i he lotu o e pongpongini. Tau lotu. O tua mafi. Ko e tamai, ko e homa weiki ko sisu kalaisi. Hau tae liua. Hau niu, whalewerewa. I he wani papehe ki he mama koen. O mau tāpa fua hua whā ko sātai. Si hova e lailoha e awhiona. Ai awhiona, ko o tua koe na ke ihe kamata ngā. E utala e wholofola koe o tua koe ahoni. E te ke pehe ai pe o ke pāanga ngalo taimi. O utali riu ho o whau ngā, tae mata awhi pe ahono lau. Kai ke maulawa ke mawhamata la. Ai nau pa moe gloria oho a fio. Mau kei whakamo oni pe ko e keremutu pa moe lau a kau ki mautolo. Whawetai ki he o a fio. Mau tuu he kere o e lotu. Ma maongo e mau tuu kina. Tae aloa, ke lawe ho mau ki whanuani, i he koroa ku whakailonga ai. He tau tangata pa mo e tau tangata. Au mai e ni o tau e uangi au. Ai hake mai ai lotu. Pe taku koe hake anga ni o lotu. Pamoni ki ai ngā historia, te mau whanongo ki ai. Kai malo i ai pe koe huafa o si o wā. Koe kato katoa.
I he kuonga pa moe kuonga. Nā ke i he kamataanga. Pea ko koe pe ke toka a fioi. Aha no whakatoka. O e mea kotoa pe i he university o mau iai. I lolo whanua. Pea ki he ata, pea ki he vani. Ai api o ku whenga ki ai ai tangata, pa moe whiwhine kotoa pe. Ka pau teike mau mahino, ka te mau tolu ai ngai mea, he mamani koni ku mau mamata ki ai. Pea whewhea ai ngai mea o langina. Ai whawhetai koe, sio ata ki he mau tui whakakalistiane, ki he pureanga e a Fiona. Hangai pēia koe wholofola ai aho koe ni. Ki mau tui pē ki a kalais, koe o tū ai ana ke hoko mai o aika kano. Pena ke fōhake i he ngahi natula o e tangata o ke au ai. Ki he funga kolosi kārewa. Mau tui koe mahu i ngai au aho koe ni. Koe hoko mai ai a Fiona. O mai ai mi pāpālangi. Ai lotu hake mai he mui whanua koe ni. Pea ko mau whakailonga ia. Pea he hoa koe ni o tuang mau lau manu lau tāpuaki. E kakai nā nau loto lahi. Ko ia ko hua whā. Ka waha mai e ngahi maire. Lau mano, lau wafi. Au mai ke matātahi o mau ki i whanuani. Pawhetai na ia e kakai. Na nau talitali lelei ai lotu ko ia. Ia monu ia i ho mau ki i whanuani. Ia toa mafi. Ma hiki hake e whilau whawhetai o e hoa koe. A mo e talitali lelei ho lau maare maani o ni. Ke hoi ki ia. Kai maa e o tua, ha matapure. Kai maa e whamiri. Ko nau whailonga. Ai mahu inga o e kere ko ni. Ke tauhia. Ke hamea te mau manatu fuoloa ki ai. Ko sisu kalaisi pe naa moia ko no kalu se whaipe. Ko ia e koloa mahu inga. Ke tauhi e tō ngā. Ki he tau tangata pa mo e tau tangata. Mau hapai atu ke holau maare maone ni. E whaiwhekau tene whakakato. Ai ngā au e o e hoa tāko ani. E pēa ka ngahi polokarama ke whakakato ake e mau whakawhetai mo e whia. Whaero ngā ia e hake anga e lotu. Pa mo e whaos osto e senturi ua e lotu pa mo e kamata anga. Senturi hono tolu. Mau hea ni pa moe si whanau pa me he api ko hua tori. Whawhetai he mau kau. Pa mau lawe he monu me tā puaki. O e kātoanga o e hoa. Pa mau hapai atu. Ai koloni. Pai whekau me ngahi sias keke. Ofisa kolo kai maa ngahi whamiri ko tāpe. E mau lotu pe ia. Kehe pe ngahi lei polo. E anga e mau nofo he kolo. Ke taha i pe e a Fiona. Pe ka tuku e a Fiona pe ukai hato i taha. Ma horo ki lala whetu lako no hapai atu ho lau. Hivo lau maari o tataki e whioi anga o e hoa. Pe ke muamua taki e mau panonga. Mau kole kātoa ngai meana kalaisi kā ko mau pamui. Mau
Tautai ke eiki, kōkore kia te iha o kune lau e tau le soni o e ahoni. Ia, kātaki teu whakakakato atu pē ai le soni o e ahoni. Le soni o ku to'o ke whai me ai hatau poupou i he aho tāpua ki koeni o to'o ia me he taha o e ngahi le soni he ngahi tohi a Mosese ko Exoto. Tolu o e wahe, uluake o e vesi ki hono tolu, hiki me ai ki he tahaua o e vesi ki hono taha wha. Ai au ko pehe a hono hiki. Pea wholafola a sihova ki a Mosese. Tuu, hiki me heni, a koe mo e kakai ko ke o hake me ispite, o alu ki he whonua, aia na aku fua ka vai kia e palahame, ai sake, mo se kope o pehe. Teu fuaki ia ki ho hako. Pe teu tuku atu ha angelo ke taki ho mou alu. Pe teu kapusi a hake nani, mo haa a mori, mo haa heti, mo haa pelisi, mo haa hevi, mo haa sie pusi. O au ke whonua o ku mautawhea i he hua kau mo e honi. Ka, e ikai teu alu hake au, i ho lotolotonga. He koe kakai kia ke kewa koe, na a ilo ange te whaka auha koe i he hala. Pe whakatau wholafola a Mosese kia Sihova o pehe. Wakai, kua ke mea mai o pehe, ke o hake a kakaini. Ka e ikai, ka kua ikai te ke whakaha mai, pe ko hai te ke whekau ke alu moau. Ka kua ke wholafola mai o pehe, o kou ilo ho hingoa, pe o kou lele ia te koe, pe a ko eni. Ka pau mo oni kou tai maari e ofa i ho ao, ke whaka ilo mai mua ho hala, keu ilo koe, koe uhia, ke whaka hoi fua ia e a Fiona, ke mea foki, koe pure angani, koho kakai. Pe a wholafola mai e ia, ko hoku fōtunga e alu mo koe, pe te whaka mālolo koe. Amen. Ko kore mua ke he kauhiwa o e ahoni, whanau pe me ihu a tautori, whakamore ka he whakakakato a e tauhiwa, whakamahare soni, malo.
Moe puni walu o tua fia e tau kakapa. Kau se la fini whapea o kieta puha. Poloi tau maono wiki pohono whakaha. Talai langi langi pohono ngeia. Katue o tutonga whaikangane mea mawapa. O kohe ahoni o kohe ahoni ke popola e lotu a pupala. O kohe ahoni o kohe ahoni ke popola e lotu a pupala. Patafi e tonga o la atupua. Pake ngofu amo e opo fatu fonua. Kamanatu watu falafala puatu umaunga. Watu falafala puatu umaunga. Misato masinane matua. Ai kasi ane ono kapa. Ani ta e whalaua. Olai ani ka e taria e lausi i tonu e utane ane afi. Mua keusani pea viki. Tarukia mani kota me tauriki. Taruiloa mouli näin maatolo hiki. Vaisen turi oi tui moirat pakakalaisi. Kaja täällä meillä kaikki fiilis. Rane missä sione missä Tomasi ai whakairi. Kuuta on mua lailla konuani. Luoni kua tuutai. Kuoho moni aika näin vai. Oi kuseni tuli oho kai samaretani. Ja se on saamani kai vaikka waki. Iota konuani on koko e fuumafi. Keitari moko päivä taulakki. Koko moni öilot komai. Ota malone unuki koe vaan epeluki koma lava sini koko tapasi. Saua ei peitä vitu ima vitu kuopaka mau fatu. Ala mau fatu. Uomalu osun ja taavalu anno toi toloa kiatuu. Taavalu auno auno kamatanga ta opa haula kirpanga. Lave lave aiki tamai voka pakeina. Amaloaisi toma poesia. Toma poesia. Ja laavalla ketalaki, ja lukea pea polokikasi. Missä Tomasi, panue kui vuota vai tukumai. Laavalu aiva tuuta kielotua pai. Laavalu toutaamalla kaikkien joka mauluja ei maulahi. Ongea uutautua vaataangan ne ui pojai laioni. Maapola e Pacific Southeesi ja viime välite. E kaupea ue laumarie. E kaupea ue laumarie. Tuotue peano mavera. Aue meite. Jukkana uvala. Juotu moe ako. Vai vaka. Vaka petai pavetai koille taulama. Pano koi e kuopalua petamata. Vaiseni tuli tuotani. Amaroai. Tukata toutakatani. Auai. Tuo moe palai.
Seni tuli no tuku a manu o tonga o wha e kumanatu o he maruia ka pe tuku atu liwa mahe lotu o kua whatu me mere mai malanga le mga wawhanau ki liwa mahe lotu a tariki a whekau mana wamaraki pe amaraki pe Kia monu e kau Vete ane ki taua Vete ane ki taua Mei e a papa o e au Seni tuli ua o e lotu Tei! Maria Fao, Maria Tao. Foto me Maria. Iba ko yo. O me ale di meja tao ko ni tao Maria. Foto me mu yo. He amana ko whakatu tau amana ki pe. Ke whakatau ataina. Pe koe whakatau ataina ko ia he kai toi whai ai hata. Eiki ko si sukaisi. Wo ke tala mai ko ke nofo amana ki pe ke whakatau ataina. Ka ko talatu. Ko whai e kalaisi o tau whakatau ataina i kāre pare. Pak tau whafta i malo e mau whikau. Kai hoko ate tau polo kalama o ku whakahoko mai e hoko atu pa mo skit. Pea ka hiri ia e hoko atu ai ai himiwa. Pe hoko atu ai tau popo. Ko ia koe whainga maari koe ni pa ma e skit. Pea ka hiri ia e hoko atu ai himi. Malo. Kakapau te na wiku ki ai. Koe ati na whaare moa koe ati o iwa. Iwa ngai te lo. Koe tuka kakai. Iwa ngai. Koe ati na whaare moa skip. Iwa moa rei. Maria ko ni ko mau ki fa Maria. Ko ta ko ni fa ya tuai. Pamatala ko tau ya he mokopuna o si maima ayana ane hake mai ai lotu. Ko eria ko ni fa por kalama ko ni. Ko eria to tonu eni na hake mai ai lotu. Pea ko mahu inga au pito e por kalama ko ni.
Na to tonu ke heni katoa kau takilotu he ahoni i he kere koe ni. Ka koe uhi ko mau e monu ia he whanau e hopate. Pai te lawa ki upehe koe maulalo taha eni. Pena e hifo a kalaisi ki he maulalo taha. Pea ko kina utolu eni. O kina uwhai po kalama mahuinga taha o senduri. Ka mau mea mai ki ai. Kore ke mau ufanga he kai tala whakapapa. Ko tala mo ka pui he ki hao whanga eiki. O i aho whakakoloa koeni. Ka tā mō ki mau tolu si whanau. Me api kori wanga he lotu. Ke mau whaipe haki ne son whakatātā. Ko hia koe kere kere eiki. O mana whalawa. Pea ko whakatulou atu ai. Mo e whanga ko whakalua. Pea pehe ke matātahi, ko keitahi. Ko i hao tau tala whakahala whanonga. Ko tau tu uta mā tu umai ai. Ke aho koeni. Pea mohono whafoa i o e lotu whakakaristiane. Nai na moa me he kere kere e kini. Pea ko maulau koloa. Pea maulau tāpua ki ai. Tuku ve mua ke whai atu peha ki tā siri siri. Ke whakakoloa aki. Aki skit no no ko maurere mai moi. E au taha ua o e pereri tau tā fitu hiwa fitu. Na e tu uta mai ai ki tonga. Ai waka koe taf. Ko hakau tangata e toko hoko fulu. Me he la maasa pe koe London Missionary Society o Britania. Ke nau kamata hau no omi e lotu whakakaristiane e ki tonga. Mea pango ne i kai ola ai whingani. He nai whakapoki ha toko tolu i ha teho. Pea whoki ai whahinga na e toi mo ui o i kai mawhola e lotu me ngahi tau whakawhere au o e tau whakanere moa nai hoko e whanua. E aha uoua o ao kosi tau taha walu oua. Na e tu utai ai fuafua missionary Wesleyiana me Britania. Aia nai hauai a misa uare ta lore bohono hoa. O nofo ia fatu i mua i hahaki. O mahina be e taha wha e ne whenga ke whakaola e lotu. Pea whoke he aho taha tolu o katopa tau taha walu ua tolu. Mo i kai peha utu e hakea. E konga ki mua o e tau taha walu ua no. Na e tu uta i tonga tapu. Moha misnare wesi diana me i tahiti. Ke omi e langi. Pea motakai. Kana i kai mo ui. A hono whakamafola e lotu. Neongo na e tari e area motua. Kana e tuai a hono whakamafola e lotu. O au mai ke aha wawalu o sune tau taha walu a ono. Ko tu uta i hifo tunga tapu a e ongo whai whekau Wesleyiana. Ko e whetongi o misa ware ta lore. Ko Reverend John Thomas, pe koia na iloa ko misa Thomasi. Pe mo Reverend John Hutchinson, pe koia na iloa ko misa Hasione. Ko e tu uta ko ni, o ku tau whakamanatua ia he ahoni. E kere kere eiki o mana whalawa. Ko e whanga o whokolua. Pea pehe ki he patatahi ko keitahi. Ko tu uta mai a ngo whai whekau misiona. Nai whahea mai ke vai whanua tonga tapu. A misa Thomas ka maa misa Hasione. Ke mata whanga ko ia ko keitahi. Ko no whakaola, mona toi whakaakeo e lotu i tonga.
Pāta mai, ko koe ko mau tamai whaewani a whiona. O mā punou iho ao, o mai e whanua, whaou e te kumaua koe. Mā, kore ke a whiona tu ke whamaru ho lau maari e maoni ni e te kumau. Maru ian ki mau me kosperi e ku maoni mo ia. Tu ke hoko e ka mama ke whanuani. E wā whao alo ko si sukaisi ka ko mau whamu. Amen. E ka patarewa ano whakamao e o misnare. Ai nanga hi ngā o tōta. O i teo e na whakatuuta. Ki matatahi ko ia ko keitahi. E ta ngai ngā o tōta e. Au mai pēn mo e ta whakamalu. A ta whinga ki e honua. Ana whakamao rewa nanga hi ngā o tōta. Ka koe ni kona hifo mai ki matawhanga ko keitahi. Thomas, o que se alguém me aconselha, o amigo até o dia está aí não, aqui vai matar a Matamat. On mai ange. Mo makai na pangai ki matatahi. Te tonu mo kai pa ko ha ko ya mo tangata na as me miai. Te vol. Ma, mo sa mai mo. Mo ma ke tau makai. Ko ke tau iro. Ko finga kakai ko ni me te. Pa, ina ko na ha ma me tau. Tau i pe. Koe pep. Tau whakapongi ki nau. Whamorau. Tangata koe ni. Ia o toi ki kolo Pongi. ki ke tahi. Ua te tuko na whanga mai. Koe mea koe ni ronga lea ia tua. Koe ke tau ino. Askit koe ni. Taka o mataki ke whonua. Hake ai. O si kaupaki a toi. Oreva peka wakai ka tik nau. Peka hae uinga mna haa wai ka tau whonua. Koe whapongi ngo misna. Mo tangata. Nei mei whapongi i kolo wai i ke tahi. Hae uinga mo tuu mai ego ma whonua. Koe hui koe tua maka. Ka koe haa. Koe hao anga. Ai mea mo haa wai. Ka mo whamatana ke wawe. Eko mo ui. O kui afni mai ango tangata koe ni. Whamore more. O ki maua, o yung whaiwhikau ki maua. O ku ingoa ko misa Thomas. Ko honga aue, misa haisione. O ui ki maua he o toa, e maomi o mai, a lot fo ou. Ai ko tui whakaristiane, ki whakamamangi, ai whonuani. Te rotu ia koe. Te rotu pe una omi muia. O tonga ko ia koe pe tau rotu. Koe pe mo tau tu. Iyo, kong maurora taka ala tupe. Kong ia pe mo maungai o tua e tainim. Maurora tu kia. O rotu whera o te o moia. O whamatara ke wawe. Pe koe rotu whea ia mo hao mo ia. O whamatara ke whakatoto. Te ria na tamate ki mo ua taimi. Le lava que me fai de língua essa gata. Então a mãe matou, o povo que ele ali. Me te lava fogo, a unha e a tangata. E me a off. Aí o mau me goia, o lot fogo goia mau me goia. O tangata. O kulotonga iai pe mau lotu. O kulotonga iai pe me mau otua. O mau lotu mau tau ki ai. O moiro. Tunga nga whanga maari. Ke mau awai. Ko mau hou e ki at. Ke whakahaa ki ai. Ai lotu fōu koe na kumoha mo ia. Pea ka i kai. Ke whakapongi ki mō. Tau whakapongi e tau tō. Whārau. Whakapongi. Oio.
tuku peke tau alu pe hu peke atu. Makai kai tuka ane lau. Koe haa ki mo tolu. Na koe haa whanonga ki mo mai mo ia. Pawawi, pawam, pawimata ki mo atu. Rai e bea katokan ke. Yo, here. Mawa mai e tak koi. Mahui maha tangat. Kamna yang mata kan. Okey tahi. Mo tangat ang puri ai. Naha pa kuwa mo rot po. Mo atua po. Mo tuwa ke ke tun. Ko ha tutun. Pangahok ko mo tangat ko ni. Wai tu ki nau. Kena whapatu he matawhanga. Ko te lot whē ia, na hau ia. Wai be o tua. Ko lot, ka lot ki ai. Puke mai ki naua. Kai kai, whapong ki naua. E au ma whamon. La kuna hange ko kau. Patai ki mua. Kumrere. Odat, e ko hame whai. Whapong ia tau tolu. Tau whakapong e tau tō. E kai ke iro ia. Ka tau bea ko whai. Ka lau au. Whapong ia o te tu. Sai me ka tapo whakahoko whikawa ata. O tangata. O tutuni mai mai ata. Ke whai. A mo whakamon. Ke lotu whau ko moha mo ia. Mai o tua whau ko moha mo ia. Ke whakapapau ia o mon. Ke kapau e kai. O mo mo ui. O mau afu ni mai ke whapong ki moa. Ka mo whai ange. Ka whamoni. Ke lotu whau ko na moha mo ia. E kurotonga iai be mau rotu. Mau otua mau tau ki ai. Ka mo whai ke lawe. O whamaro rahi atu. O iwe whainga maari o mō mai. Tu mai be mua whainga maari e. Ke me te engi hea. Ma mōui. Bisa Thomas. O ta tutuni o ta whuka. O nau whahanga mai a mate i te tau. Ai mo meniki koe. O si o whenga lai. Si whafonga o ki whānau. Whafonga si o ki whānau. Kai ki lawa ke matua. Ai mate o whakatina. Kai iwi mo malohi ai o tua. I whakaiwi a ki tau. O whamoni ai me lau e tohi o sama. E aho e whaingata. Tau tapa ki a teo. Te uha musiko. O te whalangu la ia. Neo te ka tau he whaingata. Hala tau he mate mo mo ui. Ai ai pe asisu. Ta alu e mo ai. Se oku kau ngā pirikimi i e eiki.
ko haia hatoa. Ne lava. Whakangaloki. Ahono ki family. Kau te whita. E mamao. Me api. Koe mate ko au ta te teki ki ai. O ta tairiri ki ai. O si hova. O ta otua. Si kai pe te neri i kina na ki taua. O i gai ki tatu e noa. Kuro tui me mua kau whai hata loto. E o tua. Ta tau ai pe. Ka pau ko homa kolosi. O haafi. Ke tutu mo ui ki mauha. Ia ka fohi homa kiri. Fesi. O mahui. Hei ngai be hiki e mawhalala. E awhiona. Whaki mai haivi. O higa misiona koe ni ui mai maua ki ai. Makore koto ai mea ni hoa whakawaro. Christ. Amen. Koe ni pea e taha i whakamooni. Ai mea ngāu e nei lama mai mo iongo misnare. Koe whakamalu nana tō o kena whanonga moia ki uta. Kia kia si hova. Koe lambi o e pāsonga. Koe lambi o e whei lau lau. Pia koe ia peo e whakamooni. Nana whakakato aki. Ano vai tuwa ki naua e mate. Pia koe nia e whakamooni ko na whakahoko. Kau tangata. Koe nia e whakamooni. Te mawhai. Koe whakamalu koe ni. Te mahaunuki e. Ia ka hua mai ai tahi. Hei kai la kai he e hua. E whakamalu koe ni. E whakamaoni. Koe lotu mo o tua mahau mo iau mo ui. Ia dine lava. Whakamama atoha. One whakamo ui hono kakai. Eiki. Ka mo meni te nigo ke whaki mai. Ka ke whakaata. Ke ma whakaha iho mafi. Ke whakamooni. Ke si kakaini. Ai awhiona. Koia. Ko tahi ena ko ne hua mai. Kau kai ke ne la kai e whamalu. Koia. Taka rotu hao me o tangatani. Taka rotu mooni. O tuang na o tua ki ai. O tuang mo ui.
tau hiki naua e ata. Hifo e kai koia. Lego nei kai e ola le nei. Ahau whakamafola e lotu. Petari e ata. Ana e tari hono ka inga. Pia mohono ka kai. Pena eku o holai mei hifo ki no alofa. Ai tokolahi o ki nau tōna nau taria e lotu. Ko e nia ko tau wanu meri he mama e lotu whakakaristiane ho tau whanuani. Pea tau kau kotoa i ki whakawhetai. O whakamalo ia, ai tamai, alo, lau marie. Kau ai kakai o langina, kau mo mamani furipe. Tau whakawhetai ko tau hokosia e tau tangata, ke tau hiki ai langi o senturi ho noua, o e tui me lotu whakakaristiane ho tau whanuani. Pea ko e nia e mau tuku pā, ke mau silai ai fuakawa hano tari o e lotu. E o toa, ke toi whakakeake, ho mau whanua. Pakapau e whakawaiwai mai a hoku kakai. Hoku ui aki a hoku huafa. Pena ulotu. Mona kumi ki hoku fofonga. Pena uta foki me hona ungai hala kori. Pehe. E uto ki whanongo mihilangi. Pea te ufua more more e na wanga hala. Pea te ufua mo ui a hona whanua. E o tua. Toi whakakeake. Hokakai.
kuna tokonu ia. O si maima. Aia na me pahake mai alo. Kaka ni kakuna moni. O ia teka. Waftai. Dak whakamawhana. Dak whakalahlai. Ai mea kua tuku ho tau lotonga e a hone. Pakua whamalo lahi atu. Ke whanau me he apiko hua tautori. Ano whakamanat ke te tau tolu. Ai mahu inga. O he loto. Ke tau himau. Tau hoko at mua ke tau polokalama. Te tau hiva i he himi hono wā. Hiria e whai atu ha tau poupou. Ko ia kore ki he toko taha ku ne lau ai himi wā. E ne kātak mai o lau ai tau himi wā. Ake tahi ne ke ne au ai. Ake tahi ne koena. Ita. Ake tau koe. Tau to hiva, o nima nge au fitungo fulu maanima. E taki atu au si au mama, e taki au. O kufu puri ki au ai hala, e taki au. Koe mo ui, koe wahanoa, e ofi mai o taki ai whanonga. Taha ai kovi ne umei toki ai, o kane oua si ofi mai. Oi ta kanto mamani, ke takia,
Tofi, ke taki au. O hulu vai halakovi, ke taki au. Tala ahai te ke li aki eni, te ke au taki he whanua lerei. O tata mo se o tau e ofi, e ke taki au. O lava e hala koki, e ke taki O kou whakatapu ki he awhia o tua mapi. Koe vuni walo. Koe hau tai liua. Koe o tua o tonga. Koe o tua whoki. O i kere kere tapuni. Koho o tua. Pem hoku o tua. O kune a fio ho tau loto loto ngā. He koe o tua. O maman koto. Whakatapu ke hau o tonga tupo ono. Tahine kui ni pe mohona whare. Whakatapu ke he hou eiki o i whanua. Kautaki o i whanua. Whakatapu ke hatak lotu. Whakatapu mawahe. Ki ngalu o hatafu. Pe mohono kainga. Pehe ke he kere kere tapuni. Whakatapu. Ke te kmou tolu ko toa peo ku mea mai. O tau kau ngā kau he ho atani. He kere kere o e lotu. Ke te kmou tolu ko toa peo ku mea mai he ope. Pea, pehe. Ki a ngai tu unga o ku te ki ai ke u. Makupusi ke whakatapua. Tuku mua ke whakatapu atu. Kai talangata mua ia te au o whai ki tu a mamao. Kau puke ai whainga maari e whakakoloani. Ka hoku tāpu aki. Keu kau he whakamooni he whekau lahi. Kua tuku ke te tau tolu. Ke tau hoko ko kau whakamooni o kalaisi. Iho tau ngahi aho. O kou whiawhia pia whakamalo he tāpua kini. Whakamalo at ke tek mou tolu ko mou teu teu ai polo kalamani. Iho mou whakawhia ai whine motu a tae iloani. Keu kau he whakakoloa o e aho. Malo e mau koloa. O kou tari mo e whakawhitai. O mahu inga peke tau whelongo aki mo whemahino aki, ki mua pia hoko atu, ai tau tokoni o e ahoni. Ko kuing noa, ko kalina, mali, maue, muri. Ko whine motu au pa me he tu iloka mana. Kau kou hiki whanua o nofo i Australia, i he wahenga Victoria, i tūku uta i Shepparton. Ko ngahi potu ia o ku lawangi ki ai e tau kāinga toli, pia mo e kāinga o ku nau ngā ue he miti, o ku nau lawangi ki ai. Whakamore more o ku kai koha whaiwhikau au, ko whinu motua, lotu whehu i pe au, malanga he ue siriana. Ka ko hoku o whaanga e eiki, pia ko hinga ia e ku tuatu, he kere kereni. O ko puke e whainga maari ko toa peo ko maako. Ki o whamon loto lai. O hange ko ia ko tau mamata ki ai. He skiti o ahoni. Pea ko e hoa au e motua se tuata. O kumatauhi
ai lot whakawesilia nā. I heki I wāhenga koe ni I tuku uta I Shepparton. O kui kai hato e lotu tonga, o ku taha pe lotu tonga he au feituuni. Pea koe lava ange e ka kai kotoa pe, pe koe siriana, pe māmonga, pe aho fitu, pe katolika. Mau lotu whakataha pe, he ki potsi asi o ku tauhi. Ka koe kere kere ia ko whakatau e he we siriana. Pea ku whai hono tauhi. Pea ku whawhita ia ki he eki. Ko ia e whelongo aki o ko whawhelongo aki atu au kia tek mautolu he hoan. Ko vese o manako hoku loto ke whai mea I ha poupou I he ho atani to o pea me tau le soni na e lau e ki soto wa he toru tolu o kai ai vesi hono taha wha. Aia o ku pehe. Pea fola mai ia ko hoku fotunga e alu mo koe. Pea te whaka mālolo koe. Ka venga o pehe mai. Tukua sihova ke take e whanonga. Tukua sihova ke ne take ai whanonga. Le soni nā tau whanongo ki ai na e lau. O ku tala noa ia ki he. Me ana e hoko ki he kakai Isleli. Na e whekau e he otua Mosese. Alu ki ispite. Pea o mai hoku kakai. Pea o hake ki Sainai. Ke whai ki ai. Ai whakapapau. Pea tuku hona u whekau. Pea koe tala noa koe o ku huu me ai ai tala noa o e ahoni. Koe taimieni na e whanonga ia Mosese. Ke mau mai ai fuakawa e hongo fulu. Kai tala ki Isleli ke nau nofo pea mo e lone. O tari ke ane foki mai. Alua Mosese ke omi e whekau e hongo fulu. Talangi he kakaika e lone. Ngahi e koe hatau o tua. He ko ala Mosese ia pea kua fuoloa pea kua kai ilo ko hai mea hoko ke tangata. Pea nau ngauhi kafkoula. Ngauhi o tua mate. Lolotonga e nau I he ao e o tua mo ui. Pea hifo a Mosese. O ilo e mea kua whai. Pea tala mai. Na e ita lahi a Mosese. He ngā ue kua hoko. Kai omi ki ho tau tala noa he ahoni. Pe ato e o tuake a Mosese. Mosese, tu hake. Pea koe kakai koe na ke omi mei ispite. Whiema u ke taki. Pa ke ave ki he whanua o e tala o wha. He na aku palo mesi kia e palahame. Ai sake mo se kope. Teu oange ai potu mak nau tol. Ka kohono mea. He kai teu whanonga au hona au lotonga. He koe ka kai kia ke kewa. Pau tau whanonga ai he ahoni ki he hou ai otua. Pea ne whakamawahe ia. Pea I kai fie whanonga ia mo Isleli. He kua talanga ta. Pea kua kumi otua whoo. Pea kua I kai ke nau toi tokai e ki nau tolu. Ai otua koe. Na anau mamata ki ai. He hala whanonga. He nai whai mea mana e otua. Hange koe ni kua tau mamata ki ai he skiti. Na e ha. Na e tai a tai kulo kula. Na e whawhanga. Na e pou ao. Na e pou wafi. Koe ngahi whakailonga ke tala ki Isleli. Koe fuotua malava. Koe hanga e he otua o whakatau ataina me he nofo pōpula. Ka he o mai ia. Nau loto nau tolu ke whai ho nau loto. Mana tui koe kakai e niana e laka ia he lao. Nofo ia he pōpula. Ai mea kua tutu nina e pau ke whai. Kai whinangalo e otua ke whakatau ataina. Loto rewa nau tolu ke ai e whoi tau ataina ko ia. Koe tau ataina nau tolu. Tau pehe pe nai mahalo ko pākia whoou. Kua mawahe, pe I kai toi whakalao I ai laka. Pe ko nau whai e ki nau tolu, ho nau loto. Koe ahoni pe atua sihova kia Mosese. Tu koe pia ke alu. Ko au, te mawahe au ki he. He kai te fie alu moe kakaina. He koe kakai kia ki kewa. Koe uhi ka pau teu I hona au lotonga. Tenau auha.
Kai he ko tua hau. Ko tua ma oni. Pa ko tua ia ko fai ki hono fina ngalo. Ka tau lava pe ke tau mamata. Ke fai whakatu i ai o tua. Ka pau e hopo mai he funga o talangata a. Ko hai mea e hoko. Ko aua. Ka pe mai o tua. Teu atu pe ha whakafofonga. Ke ave aki ki mautol. Teu atu e angelo. Ke ne taki ai whanonga. Tau whanonga he talanoa e ahoni e pe e Mosese. Pea ilo e Mosese he koe talanoa ena e whai moi o tua. Ka pau ko ke lelei ia ia te au. Ko ke tala mai o ko ke ilo au. O ko ke lelei ia. Tuku ke tau tapatu mba a Isleli. Ko e mari e he na iaia e tangata. A Mosese. Ko honolo tau mo e mo ui ko e lelei ai kakai. Na kai sio kita ia ke te ia. Kai tu ia he loto lotonga koe o e teu ke auha Isleli. O tau tapa ke o tua. Ka pau ko ke lelei ia ia te au. Whakaha mai ho whaunga. Kai lava ke tauhi koe. Kai lava ke tauhi whakae o tua. Aki ai kakatoa ai a Fiona. Pea koe mea nai tōmi he whawhaunga o tua. Ko hoku fōtunga e alu mo koe. O ko whakaamu ke omi e tala noa ko ia he ahoni. Ke toho ake e tau whakakau. Ki he uhinga o tau iheni ai. I he ahoni. Hange ko ia ko mou mea ki ai. O ku tala noa ko he kere eni. Na e hake mai ai. Ai kau tala whekau ai o tua. Koe uhi koe ofa mai ai o tua ki a te koe moau. Tau whanonga pe ki he lau. Whakamanatu e senturi ua. Pea mahalo pe nai o alu e tau whakau senturi ua. Malo e senturi ua. Kau whia mau ke e ke i koe hae uhinga e senturi ua ki a koe. O kui kai koe foi matai fika. Senturi ulu aki na iai hono kakai. Senturi ua ko koe ni moau. Hoko ia he aho ua walu o sune ko tau situ aki ai. Ahoni ko loto e kakaini. Tau whakato mo whakamanatu. Pea whakapapau ha tau lakatu. He senturi hono tolu. Kamataanga. Ka koe hae lau senturi. Koe whakamanatu i e ofa ai o tua ki a te koe moau. Hange koe tala. Na ai peho tau tua o taua. Iai peho ta kere. Iai peho mea tatu i ki ai. Ka koe ngahi mea mate kotoa pe. Ka koe ofa e o tua na e tohi e lotorangi. Ko bau ke wau au ki tonga. Ke tala ki tonga. O kia e fua tua la. Koe o tua moui. Koe tua lava me. Na e tohi ia. Pea na e whiri hono kakai. O hange koe tau whanongo. Taimi na e loto ai. A misa tō masi. Pea mohono toko ni ke whanonga mai. Na e whakamon. O hange. Ko ia ko tau whanonga. Mate moi mo ui. Ka na e whai he o tu aia mea he loto. O e kau tangatani. Na e kai lava ia ke toi ta foki. Na e loto ia ke whai kea. Hange pe whanau ko mou mea mai. Na ia ngai loto ia mou tolu. Na mou pore mou tolu ki ai. Teu pore au ke whai e foi mea koe. He kohoku loto. Pea tatau ai pe ia. Pe koe hahono. Iku anga. Ka teu whai. Pore ongo tangata he lotu lelei ai iki. Pe koe lau maile. Ai heka waka mai. Pea tuku atu e ngai mea na nau iai. Kai pore taki ke fu o tua ku nau tuiki ai. Tatau pe ia moe mate. E ke ifo pe. Ke he pe ke na ilo. Ko leo e o tua aku whai. Pea ko tutu uni. Alu ki tonga. Te kei ke ilo e mamanria a tonga pe fefe whau. Alu ki ai o tala ki ai o kou o whatu. Koe omi ai lot lele.
Koe uhinga ia o e senturi. Kua ua te au. Kua ua uange au. Ai tala o whamai ai o tua kitonga o kua whamai. Pea tala mai he o tua tonga o kua kei mo ui. Tala mai he o tua tonga. O kua ai hok mahuinga. Tau whanongo ki Isleri. Ila bea siova. Kai whiri ia. Te ai au hakafi. Ke o tua ke te au. O kua ai ngai whiri e tau mo ui. A tau tolu he senturi ua. Kua tau whiri. Tau whiri ki ai. Kehe ngai whiri. Pa kua utui o ku mou mea ipe. Ai whiri o ku whai. Ilo pea ke sihova. Ko o tua tonga. Pa tau pore pa tau kaila. O tua motonga ko hok tu fia. Ka ko hok ulunga ngā moe ku ngā ue. O kui kaite ne tala ia. Ai o tua mo ui koe. O ku tau hiki ai a tonga. Lea e tau skit. Toi whakake a kepe. Fie mau e whakafo o u. Malo ai senturi ua. Kua ui a kitonga. Ka koe whehui. Koe hae mea nā tawhai. O au mai ki senturi ua. Koe rea koe nai whai. I he ahoni. Mo sese. Alu koe. He kaite walu au. Tonga. Whanau. O hua tori tori. Hadafu. Koe hae mea e whai. He kua maui pia tu e lo tu ia. Kau ku fia mau e he o tu ai a hakakai. Ke wakai e ne kospeli. Koe hae mea nā ta whai. I hota tau. Nā ta ilo nai pe ki he o tu au maui. Ka nā ta whiri taua. Ki he bate moe mala ia. Ta pore hota loto. Ta pore he ta whakaukau. Ka toko e fu o tua koe nai o whau mai. Au mai ka koe pane talatu o ko o whatu. Hina nea mia kalaisi o whalo he a kau whakalava. Pia mai ia. Kua whakamore more, kua osi, kua lava. Ko tala ia he o tua ene o wha. Kea umai ke te taua. O i kai ko kei tangutu he mahuinga o senturi. Ka oku e kei koe. O ku kei whe he senturi. Koe haho mea o ku whai. O whia mau ke o ua e mo uia. Mo e foi lotu nai o mai. O i kai koe le aki. Koe mo ui aki. He kai ko mea nong tala mai. He kai te uwhanonga mo koe. Peka pau he kai whanonga sihova mo tau tolu. Koe hae mea te tau au ki ai. Auha. Te tau auha. He koe uhi koe ha. Koe whamoni ko tau whai he senturi wā. Ko sihova ko tofia i au tonga. Hoko ngai whakai nā tula tau whamon ki ai. Nai tau ke puri a tonga. Kai whawhetai nai kei whinangalo e o tua. O kou kei ofa ki o kakai. O kou whia mau ke liliu. Ke talatu ke te mautolu. O kou whamai ei ki ke te koe moau. Neanga e ta kofi mo e whaihala. Ka kuviri taki hana ofa ke a umai. Koe mesi ai o tua ku tai heni ai he ahoni. E ui kai hata hai e tonu hia. Pa ui kai hata hai e whai lelei. Whawhetai koe o tua mes. Ma au. Mo au. He ahoni. Pea koe tala mo sese. Alu koe hei kai te walu au. Kai kore pea mo sese. Lau e au kua ke tala mai o ku ke ofa ia te au. Lau e au o ku ke ilo au. Ka pau koia. Whakaila mai ho hala. Keu lava. Keu lava o
tauhi kia te koe. Ai o tua mo ui. Koe a honi o tau whiema. Ke o tua ke whailo mai e hala kia te tau tolu. Tau whanonga ni he senturi tolu. Tau tō he senturi tolu. Pea te tau whanonga. Pea ui kai palo mes te tau au tau tolu ke senturi tolu. Tau kamata. O kui kai palo mes. Ho tau ngahi mō meni ti he kui kai ke tau pure. Ka koe mea enu fie mau ai eiki o tua o tonga ke taki e ta whanonga. Ko hai kua ke tuku ki ai hon taki ho hala. Paneongo ku hai sia koe. Ko hiko ngahi whiri tai whakapota poto. Paka pau ku hai sia koe, ko hipe koholoto. Ka ku tala mai e he fu o tua na e hake he kere kere ni. O kua ukei o tua pe. Ko o tua mou i au. Hei kai tanu au. Pe hei kai lava i au e hato e mea. Kai iku ki a te au e mea kotoa pe. Pea koe ahoni. Ka veinga u tala mai tuku ki a sihova ke taki e whanonga. Oua teke whanonga toko taha. Oua teke hori ke lele mua. He kui kai ke ilo koe hala. I kai ke ilo koe hae mea e hoko. I kai ke tau kei he whanonga. Sisu kalaisi nai o mai. Pea ai he kakano moe tangata. Pea lue i e sisu tapu moia ho tangata. I kai la vai e hata. I kai la vai e anga hala ke peluki e foi maa oni. Taimini i tau whielai. Hange ko saula. Lere ke tai pe hai popula i lotu. Ai ka kai lotu. Pe iri fia. Toki o vare a saula he whetau laki mo sisu he halai tamaskusi. Pato! Toki lalo! Oia we ko hai koe. Ko sisu kalaisi o kuke whakatanga i. Tau wakai e tau mo uina tau hoko koha kakai whakatanga. Ke he lot lelei ai eki. Oa te tau amanaki u tau iwilahi. Ka pau tau loto lahi he kovi he kai te ke lawa e koe a kalaisi. He kai te ke lawa i pe he kai te u lawa i. Pe ka pau na ke whai kovi pe ke pe te u toi foki o whai kovi. Te ke mate ai. Ko tala ofa. A sisu kalaisi o hange ko hiva ko mau whai. Mau nofo amanaki pe. Ke whafo o. O si whai e sisu kalaisi ho tau whafo o. I kare vare mai. Koe ahani, koe aho e whiri. Koe hae mea teu whai. He ku lakatu he senturi hono tolu. Whawhetai koe anga lelei ai o tua. Kai o mai ke ilo e tonga ia. Koe ahoni o whie mau ke whai hatokanga ki ho whiri he ahoni. Teu alu ki whe. Hei kai te tahola taua me fofonga o siova. Peka pau te pehe te waika pakau peo puna ke ngatanga. Ko hai oku i ai, we, ko koe na oku i ai. Hei kai te tau hola. Pe ona tau pehe o whakalongolongo e o tuahe tau whai kovi. I kai. Oku mamahi, ka oku whonu mesi. Oku ne amanaki ki haaho e ta whoki ki a teia. Kai hoko mai au taki e whanonga. Oua te tau loto lahi he kovi. He te tau auhai. Mea pe ta te ta malu ai. Koe ta whoki peke he o tua o koreange. Taki e koe hala. Why? He koe o tua. Koe mamalai. Kike ulo me he langiki a te au. Ulo mai e o tua. Whakamama hoku hala. Whakamama hoku atamai. Whakamama ke wilo ko koe o tua mo ni. O i kai koe whanongo pe. Kau loto. Ke hoko koe whoito. Ke ulere aki hoko speri. O ana mo pehe. Kua o sok whainga maari e. Kua o whai hala. Kua o reaki a sihova. O ku kei ai hota whainga maari e.
Koe ahoni ko whainga maari e. Koe ahoni ko whainga maari e. Ke tari e ko sisu kalaisi. Tari e ko sisu kalaisi pe atuku kene taki hala whanonga. Kai lava ke au e whanonga. Ka ko tau whanonga kiwe. Tala sisu. Teu alu. O teu hapi mau. I kai whakaof. Koe alo e o tua. Alu ia ke ai hau no whoanga. Tala mai teu alu teu. Pe teu toi whoki mai. Ke mau ki mo tonu maku. Aki nau tolu pe. O tari e kosisu kalaisi. O kou whotu watu. Tuku ki he eiko sisu kalaisi o hange koe whakamu e polo kalamani. Ke tau whakailonga i koe kamata anga e ni o he senturi hono tolu. Koe kuna e senturi wā i he takia e eiki. Koe hae mea nā ke whai. Koe hae mea nā whai he senturi wā. Nā e lelei. Pena e kovi. Taria e koe pia taria e au. Ka koe a honi. O tau tō e pou. He kere koen. Ke talatu e o tua. Koe whanonga e kei whai. Ka mau fie mau koe ke taki. Hange koe kore a Mosese. Whakamore he kua mau whiha laki. Ka mau loto pau ke kamata e senturi toluni. Pia ke taki e mau whanonga. Pia ke whakatau a taina. Pia ke veteangi. Pia ke vetehai. Pia ke whamaui. Ho mau loto. Pia ke hoko mai koe o tua. Pia ke whekau i au. Whe ke tau tafoki me he kovi. Pia tau tuiaki a kalaisi. Ai e loto koe nā tau loto aki ke whai e tau mea. O ange mā kalaisi. Ka ke sio koe ke he mana e o tua. Koe o tua ia ku kei mana o au ki he ahoni. He kune tala mai. Koe o tua au kou tatau ai pe. Ane afi, ahoni o taingata. Tala e nihi kai toi whai mana e o tua. O ku kei mana e o tua. Koe uhinga ia ku ta mana vai. Koe uhinga ia ku ta tonga ai. Koe uhinga ia ku ta hiva ai e whakawhetai. Pea koe ahoni, koe kamataanga o e senturi hono tolu. Pea tau toi tōpe i he apini. Ke whakamanatu mai koe whinangalo e o tua. Ke hake mai ene o wha. He kere kereni. Pea ke talatu kia te koe mo au, mo tonga. O kua whamai e o tua. O whia mau he o tua ke liliu mo whamaui. Kua leta e kovi. Ka mou mea e koha. He kai te ikuna e kovi ia e o tua. Na e ngauhi koe mo au i hono i misi na ata kamata me he o tua. Pea teta whaos ki he o tua. Whai ho whiri au. Ko haite ke whiri ki ai. Ka koe o tua au ku tari mai. Ki aho e whokiangi. Pea o fie mau. Fie mau e o tua. Kene taki. Aho o whanonga. Mo e ku whanonga. Fie mau e o tua kene taki a tonga. Pe hange koe lau a emosi. Tau keri mā tau tolu hapotu fōu. Ka ua ke hoko mai a o tua o whauha mā oni oni. Tau tō. Tōko mā oni oni. Tōko maui kua li liu. Tōko maui o peatu. Io eiki io ho whinangaro ke whai. Kua pore ki mo tonu whanau. Ku ke os whai e koe ho whai tūtū nipa ku ke ilo koe mea. Ku ke lolo tonga i ai. Whewhe ke whai ha whiri whou. He koe tua mes mo e whamore more. O tua ku malava. Ke liriu mo whekau i haloto ke whai ene whekau. Koe ahoni he kere kereni. Tau whawheta o tau whakailonga i ai. Ai mahu inga o e otua kia te tautoro. Senturi hono tolu, kuota kamatai. Koutu iau he kai ke tau wau ki tautolu. Ke whakailonga e senturi tolu. He kupure o tua, ki hono tai mi mo ne aho mo ne mea kotoa. Ka koe tai ai he ahoni, koe tāpuaki. Ta tō. Tō koe maa onioni. Pea tuku ai o tua kene taki e hala.
pou ao, pou mama, pou afi. Kene taki mari ki tau tolu. Kai oa pe ko tau foki ki he otua. Lau e punake au e siriana. Ko e taimi o ku takamilo. Pe e takamilo pe ia o whakahau ki whare. Oua te ke wa inga ke o momeniti. Whai hawhiri, whai ha whakapapau. He koe tua e loto, koe tua au whanonga mai. Koe tua au tari loto, pe koe tua au lili umo ui. Whakatawange ki he eiki, hange e koe ahon. Tukua ke tau kamata e senituri toluni, pe tau kore atu o hange ko Mosese. Whakamore o tua, toi taki e mau whanonga. Tau whaampe ke pe mai e o tua, ko hoku whotunga e almokoe. O wana ki toi to'o ha whotunga hala, ki taki ho hala whanonga. Pe hange ko rea. Ke malui ki mau tolu, ke oa na mau toi whai hakovi. Ka mau whanonga, i o taku whanonga. Amen. Kore ke him whakaosi, ke ne kātak mai, o whakahoko. Ka tau toka hoko atu. Ko himi e whaosari ki tau malanga whakaiki o e pongpongini. Ko e talungi au himu fulmataha o himi. O kuiaiha ki whanua, o kutuu i o seni, na i kai ke mau o tua, na e masiva hele rei. Haleluia, ko manu uia eni. Mokata ki o hiwa mai pehe ves whaosi. Tamatonga, tuu o ngā ue, hokoloa ke whakamonu. Lotu ki he iki maupe, ke ne poupou ki he lotu. O malui atu pou. Koe ke lesi ai eiki sisu kalaisi o whai o tua koe tamai whiohi o e lau mali e mā oni ke ia tek tau tolu ko toa pe ia o ta ingata. Amen. Alo, au hand over ai hoko atu o e polo kalama ke amelesi. Whawhetai. Whamahalorahi ki he whai whekau pia mo e wholofola o tuku mai aki ai ahoni. Ta hoka tueni ki he konga hono ua pia koutui o kuiaia e tokolahi o tau te whito ka ki nau tolu o kuiai e honau konga haatafu ke nau whanongoa ai konga ko eni. Aia koe
sikiti na e whakahoko e whanau me he o kia hingoa whahingoa ake ai api. Nā ne tala, te ko whamalo lahi atu. Ko e konga hoko atu ia me he niu au no fo ki Kolowai. Ko whakaamu pe, ke whakatulou ki he o pe, te lia na awhai ha whakakaukau o ku uhinga ai talanoa ke historiani ko ha tā o ha whahinga mau angatala. Tulou atu o ku mole ke mamao. Ko e uhinga ai whakahoko e talanoa historia ko e ni, he o ku lahi ai ngā hikonga o ku miss out me he ngahi mauangatala ko e ni. Pea e whakate fito pe ia i haatafu, pea e whakate fito ia me he ongo mātua ko te ukawa pea mo Elizabeth Murray. Ko e talanoa ki he hohoko ko e ni o peheni. Na e tupu me ki nā ua ko Elizabeth Murray, ko pe ko e Murray, ko e whewhine ia me New York, Amerika. Ko teu kawa, na iai be mohono toko ua, ko Laakulu. Ko kina ua ko e whototehina ia o ata fisi ihoi o Kolowai. Ia kou kole whakamole mole he hoko hoko atu ko e ni. Te lia na whai ko tu kia ha whakakau kau ko uhi ko polo kalama ne e silele hoko hoko mai I hono whakamana tua o e taua ngeau o e lotu. O kuhinga e whakaukau ki hono tala o historia ko e ni ko e uhi ko e mau whanau. Ko e whau whoke historia na e whau ia e he pālangi o tohi tohi. Pena e mui mai ai e kau whau historia, na e mei na e to ope ia me he ngahi theories a e pālangi. Ko e ahoni, ko e kutala noa ke historia o e hake mai a e lotu, a e kua taua ngeau I he aho wa walu o sune wa afe ua ono. Ko e tala noa ia ki he mea na e hoko tonu. Pena e tala ia me he te linga tulou. Ki he te linga, pea me iai me he kaliloa ki he kaliloa. Na e tau mai e ngo misnale, he aho ua walu o sune, ua afe kataki tavalu ono. O kulolotonga I heni, Elizabeth Murray pea mo te ukawa, ko ngo mātu aia. Ko te ukawa ke ulawe atu ai pe. Ko e uhi, he oku iheni mo e whanga moko puna o te ukawa. Ko te ukawa na e mauhoa ia, pena iai mo ne whanau, mo mea I bena I kaile sisita ai mali ane afi. Pea ko e whanau ko ia, ko e hako ia, o ku nau tokolahi a tata, o au mai ki Hawakatolo. Sai, na e whaelei pe e te ukawa pea mo Elizabeth ai whanau e toko ua. Ko e lahi, ko si maima. Pea guai mohono tala e ne toi wholau ki Australia e waka ko Union. Pea foki mai, pea toi whanau I ai tunga ane o si maima ko mo ngā tea. Tupe mua ke tala noa he koe whainga maali e o tātua ta. O kuhinga e ku mention ai hingoa e tunga ane, he koe haatafu kua mafola o au ki he motu mama o. Pea ku mahino o kuiai e tāpuaki na nau whanonga moia. Whamore mole na pehe ko te santu ngua. Kai tupe mua ke whai e ku tala noa, o hange ko e kulawe. O mis aute ngahi konga ko e ni, I he ngahi whakamana tua o e sentuli he wikendi. Pea me iai nai whanau e si maima, ko si maima nai mauhoa ia ki he toko taha, ko aisea moala ngā wamo, me navea hapai, pangai hapai. Pea ko e
Whanau a si maima bea mo Aisea, na toko taha pe e Kosio Sefa. Kosio Sifa, na raki mauhoa ia ki mua, bea mauai e ne whanau, ko e taha ia o e whanga moko puna o haeiki hei kai te mention atu me i kolo motua. Pea to e mauhoa lewa a so sifa hono ua, na e mauhoa ia ki tofoa, ko e o fefine, kataki, ko e tuo fefine o lomu tufunga. Aia ko e hingoa e fefine ko pele. Na e whanau ia i ha whanau e toko wha, ko e lahi taha ko sela, ko e whika ua ko sione tau kei aho. Pea ko e whika tolu ko maata, pea ko e sisi taha ko mele luni. Ko mele luni na ne whanau i ai whanau ko Aisea, kataki. Ko e whanau ko a mele luni, ko hono hingoa o e tokotaha ko e ni, ko ngalo ia i he whakaugau fulahi mea au whaawai. Ka na e mau he tokotaha ko e ni, ko no o fefine ko tā puola, pa ko tā puola na e tupua e Samuela Lutolofi, pa ko Samuela Lutolofi na e tupua e fine motu a historian ko e ni o hātafu. I he taimi tatau pe, ko e hako o tau kei aho aiana e toko taha pe, ai tunga ane ko e ni, na e toko lahi au pito. He guiai e whanau ki he tawhaaki a Ulukalala, o guiai e whanau o ku i he tawhaaki ki Kolomotu a. Pea i he taimi tatau, o kua umai ai hako o tau kei aho ki Kanoku Polu. Pea ko whakaamu ke acknowledge mai ene, ko uhi ngā kau tala noa atu ke utau ataina. Ko e taha whoki au e ngahi mea, te upehena umahu i ngā iai, e whakotūtu e polo kalama. Ko toki nofo hifo, pea ko tui ko whainga mālie, he e whai e tohi tohi, pea pāki, ko uhi, ko toki sio, pea mahino ka te au, o kui kai hataha ia i hifo e ta e kaunga mai ki a si maima pe ko te ukawa. Hange ko kulawe ane nai. Pea tu kei tala no he ta whaako e ni. Ko e mea koe te upehena e tuku hifo me whanga kui. He guiai e historia upehe ko eiki fie taa ata. Kau at pe au ia e kuki i ilo. Ka pau ko e fie taa ata, mo whakaukau pe ki he mea te whakotuu atu. I he taimi ko e, pia ko e uhinga ia nai alwa ia si maima o ave lo tu ki Kolovai, ko e uhi, ko e eiki ko ata, ka ko ene eiki a ana, ko te ukawa, ko e hongo tau te hina. Pia o ko whakaamu ke to o mai mo e tala noa o e api ni. Ko manawhalawa eni. Ko e whanga tulou i hok tu a ko whongo lua ia. Pag mo mea katoa tu pe lolotonga mamaha e tahi o guiai ai huanga mai kiheni o kui ko ulu a fusi. Taimina i tu utanga o ngomisnale o lolotonga whai ai tutu ai fine eiki ko in ko si mai ma. Pe a kune hanga o a whei i hono tu a ene tama ko sio sifa. Ko e fua lotu na e whakahoko he ngomisnale, na e whakahoko ia he apko manawhalawa. He ko e taha ia ngahi mea o kai ke lava historian, he toko lahi o manatua. Ko Elizabeth Mori ko e pālangi. Ko e ne tama si maima. Taha walu noa ua, na e tu utai, pia na e hangai e he toko taha koe ni pe ko te ukawa mo la akulu o feia e waka na e ui ko Portland. I he tohi e taha utala mai ko Prince of Portland, pia ka te upehe pe ko waka na e ui ko Portland. Pia i he taim tatau na e o mai ko Elizabeth, na e osi mahino pe ia ki he toko taha kotoa, tau te fito ki hifo. Ai poto koe ai hatafu he lea whakapālangi. He koe taimi koe na e tu uta mai ai o misnale,
Na i kai ke ili fia Elizabeth. Ko e hui he nane o si lava pe ia o tala noa whakapālangi. Pa ko hufanga he ko ilo ko polo kalamani o ku atu he ope. Kai hangebe ko ku lave ane nai. I am a proud haatafun woman. Ko fe fine lau kau a kia i hoku haatafu. Pea ko i konga lahi o polo kalamani o kai te umau hono lea aki. Ke tala noa tu mua ai konga historia o ku mahu inga ai e ki kere kere ko manafalava. Ko si o sifa te utoto me ala lahi pe. Pa kuaha mea te ke toi fie ilo ki ai o ku atape ki ke fehu imai. I he osi aini, e ko whamalo heni ki he taha o e kau whewhine o ku mau whengau e aki. I he tuunga mo e tokoni o whahoko. He koe osi koe ni e ave ia hoko koe tohi. Sai, ko tala noa ko so si wha koe tahavalu o no. Nai whakanofo ia koe whai whikau. Ko introduction ni eni he koe konga whakao si e ui ai. Pea whai ai mo tukpale, ai kau whai whekau hako si maim, mei haatafu, na nau tō tau i laini o ngau e whakawhai whekau. Pea i e taim tatau pe, ko e hange ko kulave ane nai, ko si maima, ko ia na ne ave lo tu ki ata. Pea ko historia pe nia a aku mo haatafu. Ulo akipe, na o atu koe ka atao ko atu ai whehu i koen. Whakatatau ki he ngai whakamatala tokua ko ata tulo, ko tangata na eanga fita. Ka koe mea ko whakamana tu i he koe mea ia na whanongo ki no tala noa i hifo. Na e iai e tu unga, na hange o whesitua aki ai ongo misnale. Whakahau e koe tala noa. Pea koe mea ia na mea ange aki e ata. Na mo o mai ki moua ko se ai ho mau o tua, ka na e whakaongongo i kakaika ke te au. Ka ku hange, ko mo o tua ku mo oni. Ka ku hange ka te au, ko kamata ke, kai ke toi whanongo i kakai, pe kamata ke nau whekolo aki. Aia ko tala noa he aho ni, ke tau sio pe mua, ko eiki ko ata fisi i hoi na ikai ko ha eiki ana e fita. He nane ave whakamalu o tesi a ongo whai whekau pe na e hoko ia ko liwanga i ene moui. I e konga e taha ko hingoa koe o sio sifa, ko sio sifa ngā wamo. Kana e toe hanga e ata o whakahingoa ko sio sifa uluaki hi atu. O ku uhinga ia ko e tautai tangata. Ko kore whamole mole te lia ko hanga wei ha whahinga tūkunga ka tohi historia. Ka tuku pe mua ke whai pe e ku tala noa he ku hange ko ku lave ane nai ko e tā tu o tā. Pea ko whaka amu he ahoni o hange ko malanga na e toki whai. Ko e tau foua eni pe ko e tau hanga eni o lay out a foundation for the 3rd century of Christianity. Pea ko tui o mahu inga be e ku ki tala noa. Ko e uhi he ku lahi e ngahi mauhala. Pea he kai te upehe tu lo ko e mauhala. Te upehe pe o ku lahi e ngahi mauanga tala. Pea te tala noa heni pakataki na pehe ko ngali humatani haku mention ha hingoa. Ko e pale ko e ni, na aku lotua pe au lotua pe me osi hoku lo i mata. I he ku kolea ke lava e polo kalama ko e ni, ka tau te fito ke tokolahi. Aki pe fo yuhinga e ta, tokua ke whakamatala a historia ku mau. Ka mo ilo ko e whakaofo ko e o e ahoni. Ko mandui mau pe whatala noa a Lolinda. Ko au whamole mole na tupui karistiane ka koe pahaiau. Ka o kei lava pe o mahino ku tau
ki o tua tatau. Nai tala mai lo linda ki tala noa koe ni. Taim nai tala noa i ongo tangata. Pei kai te mention e hingoa hau kai te manatui. Pea koe whehuina ni pehe. Koe haha ki i le lei e mao me nā saleti. Pa koe whehui bea ko whai mau peke whakaukau pa mo ui. Koe haha ki i le lei e mao me hātafu. Pea te koe konga tolu foki e whai e tukpale. Kai tuke atu au ai konga o e talanoa ki he kau whamisnale a hātafu. Pea kou kore whamole mole ki he ope, ki he kāinga o whautau pe. Ka oku iai, ha toko taha e ngalo i he talanoa kātaki. Tānaki mai he koe wike e ua te ukoleai e mou tuku mai. Pea koe anga koe talanoa te ukamata pe me he api tau potu taha i hātafu. Aia koe api tau potu taha, koe whānau e mo e whanga moko puna o e tangata eiki ko vilisoni kai velata. Na e whakapaia e toko tahani o au ki he ngahi motu, pea na ne pekia, mea pango heu kai te teke whakamao po opo mai, ka kui heni e toko taha. Koe toko taha koe ni i hoku tō mata u tau potu ki ko hono hingoa ko hei muli. Pea nai kai ke uhinga ea ko whaka by accident, but it was really a blessing. He koe toko taha ene o nofo i he whau histolia, peka tāna ke histolia ai o ofisia sa stonga tawataina. Ka koe tala noa koe ni, ka toa ai ngahi siasi ku whakapaia e sa stonga. Koe hoko atu koe api o kuiai ai toko taha koe whaiwhekau ko ne pekia mo ia ko whangu po mani. Pea hoko atu koe api o kuiai e whaiwhekau ko pensimane a kau ola o kulolotonga ngā ue i he wahe nuku alofa ne kei mo uibe. Pea hoko atu ai api koe api o Steven Toto o guai ne whaiwhekau e ua ko na pekia. Ko sione Toto pea mo Paula Toto i Hawaii. Pea hoko ai koe api o tau. Aia koe api ko o Stalek tau, o guai hono foha nai whaiwhekau i Hawaii. I he sestonga tawataina. Pea hoko atu lewai koe apia e tangata eiki ko tau lafo. Ko tau lafo kai velata, koe foha ia o hiva na ulave kia ane nai. Hoko atu ai koe apia o Isleli kai velata, koe tangata e koe ni o ku mau vahenga malolo ki api. Pea hoko ai koe api o Ifa lemi kai velata. Koe ne tangata e ki nai malolo i Islelia i he ngau e whakawhaiwhekau pe. Pea hoko lewa ki ai, koe api ia o Winilangi. Ko Winilangi, whaiwhekau ia e Seswisili ana, pena e awat ki muli ne whaiwhatongia. Pea i he tawhaaki e taha, ko talanoa pe eni ki he kakai na whakapaia he lotu. Ko tawhaaki e taha, aia koe kauhala he mata uia ho mea mai mei kolo, o kuiai e whaiwhekau ko whakaosi hau. Pea hoko atu ki ai, api hoko, koe api a Sione Felila. Ko Sione Felila na e alu he tau, pea foki mo ui mai. Pea kohono mo ko puna o whaiwhekau i Aslelia, ko iloa he tau Felila. Hoko atu ki ai, koe api a se misvuna, koe whaiwhekau o ne kei mo ui be ko Sione Lope Tonga. O ku nofo Nusila. Hoko atu ki ai, koe api o e kau a kau ola. Aia koe kau a kau ola, o kui ai e whaiwhekau ko ne pekia ko tokolahi a kau ola. Pea hoko mai, aia koe ka kato ia ngai whaamili o kui ai e whaiwhekau. Ka he taim tatau, koe ngai whaamili katoa koe ni, ku nau whekau kau aki i he haa pētaha. Te tō mai mo whainga mālia koe ni ke talanoa ki he ola e lotu. Ko e ola e lotu, ko hatafu o kuiai e ne toke tā filosefa e whā. Pea koe kau toke tā koe ni, koe mei, koe whānau whewhine, toko taha pe koe tangata, koe whakaiku, koe kātaki, koe whaia mani. Koe whewhine koe na e taki pe na e fofua toke tā filosefa, ko heti,
halahuni afi me mo unga. Mo kātaki pehe ko talanoa atu pe whenga ke toa he ko ngoi ko tete. Tau te fito, I'm quite nervous, ko hui o kulahe mea ia ke talanoa ke ai, ka ko whenga ke manatu i e taimi, ta whenga ke manatu i koe polo kalama ene o ku ave he ea. Ka teu pehe, te hufanga pe au i he uhinga o e api ko e ni. Ta mo e mama, fo i kalofiama na ne hanga o tutu ai mama o tu whakitonga. Hangepe koe skiti. Na e tali lo tu i tulo. I vavau hau ai ki nuku alofa, ki mua. Ko taimi koe na e tali ai lo tu he kui koe ni ko simaima na e makeheia. He na e ulo e mama. Pea koe api koe ni o whapehe koe mama anga o tonga. Polo kalama koe ni mo i whakakaukau o haatafu koe sunrise of Christianity, which is really sustainable. Pea koe hange koe malanga. Whakaamu pehe kuloto o koe te to'o ai ho mauto ka ngā i ngahi mea te mo pehe o ku mau taimi. O ku sii ai, o ku lahi ki haa tafu ai ngahi mea ko o whakaukaua tonga lahi o ku lahi. Koe uhi ngā ene. Neongo ene CCE, kau mau pehe pe mau tō ku lahi. Mo mea hake pe o ku tahi takatakai. O ku ikai koe lea tonga koe tahi pea vai. O ku tahi takatakai. Pe sete e fitu nima o haatafu takatakai ia he tahi. Pea te to o lewa e whainga maali e ke tala noa i ki haatafu. Ko haatafu o ku mita pe e fitu nge au ma nima me hangai ki nuku alofa across ki hangai ki hakautapu. I loe osko e tsunami fua tu toi pe mita e ono nge au wa fitu. Koe whakalolo mā, he koe mei koe foi mita e taha fitu, koe te keri hifo koe huo ke toi ngowe, o ku tau ia ke makatu o kai ke au ia fute ua. Ka ku kei whakawheta i pe hatafu. Pea i e taim tatau pe, o ku lahi ai ngahi ngā ue, pea moe ngahi lava mea ai kāinga. Ka koe tuunga he mau CCE, mau taupotu taha, tai iloa, o kai ke wha acknowledge ia. I he tau te au ni manoa koe lotu, koe kere tonu pe eni, na e whai ai hono malangai o senturi. Koe ahoni ku tau i heni, i kai i hasiasi, ka teu pehepe koe ngā ue ki kolo. Mau whakaamu ke whakamanatua, he koe mea ia ku mau kahoa o whao i ho mau ngahi whatawhata tulou. Koe mau inga ka ki mau tolu, mo i mau whenga ke mau wanga whakalotu. He koe mea mo onia, wai wha a taime u whakahua mai ai kai ngā o pehe. Nā e hau nai lo tuo no fo mau i hātafu. Koe tali io. He kui kai koe kāinga mō mea tupe. Koe kāinga mā. Hei nau lava nau tō lea. I ngai tuunga keheke. Ka kou whakawhetai au nei whanau i mai hawhine motu a hange ko au. Teu pehe kou fo i mafu o ku tā pe ia i hoku hatafu. Pea i kai ko ia pe. Ko e ku tui. Ko e aho koe nai whakatū utai he whewhine. Ko si mai maa ne tāri ai lo tuha ai ongo misnale. Ko e aho e nai kamata i hono lalanga o tāpuaki. Pea ko kore whamore hange whakamatatu ana i pe ngali lau pisi ai tala noa kou whai. Ka tupe mua ke u pole i hoku haatafu mo i moko puna ua si maima. Pea koe toe pe eni ke u mo ui whakalotu. Pea kou tui ke mea koen. Koe aho pe koe ku mo ui whakalotu e whanongo mai ka inga te nau mea mai ki he ngahi polo kalama pe eni. Koe whakakata pe ke tau marimari. Ka aku i kai ke moni. Ko hatafu, toko si, ua ngeau, ua hiva i kakai. Pea koe majority o nau tolu, nau tohe toli. Pea koe toe mai, koe toe pe a ka inga. He kai te mention e mea goku uhinga ho mo marimari. He teu pe he, ko hatafu i wa si a koe ke nau
pai e ngahi ngā ue ko toa pe, o i kai whakangata ke pe ko ngā ue ai whiwhine ko ngā ue tangata i kai. O ku lava he hata fu o ako e mea koe ni. Ko e whi ofa aki o whi ngā ue. Ko i kai tangata hata fu nau poto nau tuko ka anga. Ko nau whaiva, nau tātutu, nau whakapātutu. Ko i kai whiwhine hata fu nau poto he ngō ue. Pea oa e talanoa ki aina pehe ku santungua. Ka koe talanoa mo onieni. O mau whetoko ni aki, i neongo e mau toko si i, mau langa, mamali e pe. He ka pauna mo mea mai koe ni he ose tsunami. Koe whaka ofa ka koe whaka ofa. Kai whaka whetai, na e hanga he kere kere, pea mo e lotu e mau whanga kui, o si whaka hauf ki mau tolu. Neongo pe o si moto ha tafuia me kanok polo. Ko whihuia e ta, ai beia ke tau, ke mea kotoa mai kai media, o au ke kau take whonua. O ko smoto ha tafu mei kanok polo. O anga whewhe. Ko ku talanoa koe ke motu o ku hinga ia, ko ki kere koe nai hoko mai ake kanok polo ki ha tafu, o kai toi lava mo ui ai hafu ngoe. Pena talanoa ke lau si i. O kai ke lava mauha mo ui i uta. Pea koe taha. Koe ngahi tāpuaki o e senturi hono tolu. O skamatai e hatafu e nau solar system. Ai api ko toa bewe ne mama solar. Pea ku mau ilo e whakapuri. O kai ke whetanoa kia he ku mea heni mo e toko taha o e whangamokopuna te ukawa. Ai mei kolo vai te ria na alo talanoa. Koe tuo koe taimini ko o sihanga he eiki, o sihanga e o tua whakaawa matapa ke ngahi whainga mālie. Pea ko e taha, ko e mea whakawhiewhia taha ke ku mo ui he ahoni. Ko e mahino ke te au, na e ui e toko lahi a kai whiliwhili mai peki mautou. Me he kamata anga te upehe, na le ange ke taha o kau ngā ngāwe. Whai mo ose polo kalamahe osi hoku loi mata he tangi. Ta koe kei toi peia. Talo e ka mata e malanga me himi uluaki o au kene os. O kou ongo e mawhana. Hange pe ko kulave ane nai. Kou whakaamu koi koloa tohe ahoni. Tau foki whakafoi tui moia. He koe mea e te tau lava liu ake atonga. Malo. Te tau hoko lewa ki he konga whakaosi o polo kalama. Ko e te ui atu, ai kau whaiwhekau koe aina ui ane nai. Kau kui ai whaiwhekau heni, ahono moko puna, koe e tene whafofongai mai, ai pale koe ai kau pekia. Aia te ui ki he, nei kai ke u mention hono hingoa, ko hi he nau whapapau i pe te u toki lea aki heni. Ko e ui, o ku uia ki he moko puna, o e toko taha ko te vita vea ngū, pea mei hātafu, ka i he tuunga koe e ne ngāwe whakamisnale, pe koe ne ngāwe whawhaiwhekau, na e ngāwe pe o au ki he ne pekia, i he wheitu, o koe ka pau tono e kumana tū ko hofoa, para i kai koe ki motu i hapai. Kalo? Mo kataki, mo ki paspasi mai mua, ma e toko taha ko e ni. Hange pe ko kulave ane nai, ko e kai ngā mā. Pau kai ke ilo pe koe mā lua loi sio mai. Pea koe pale whakaosi, koe pale ia, te upehe o ko whatongia aki. O whakamanatua me he ulaki misnale te koe whaiwhekau a hātafu a sio sifa. Ulaki hi atu. Pea tuku mua e whainga maali eni. Ke u atua e pui tu a koen. Nā tupuha ke i he tangata eiki. Nā wahe ni ke toko tahapa nā kulea ake mea koeni. Talu e ku tupu ki mamani, o ku te eki ke u sio a wia, ha tangata eiki lotu pehe. Ko mana tui pehe ke isi, na iaho mau ki potu i whale, ko ki whare tonga. O ku tui a he ap ko sia vai.
Pe ko mana tu ko pongpongi ko lotu. Ko alu ke he lotu to foki mai to lotu. Ka alu ki uta ku ai pe ki foi feitu ko lotu. Ha feitu pe ma woki ai ya ki te hina. Ko ma foki mai pe o pau pe ke fai lotu. Ka toi alu hake ki whanau ki mua pe mau ke feitu na mawoku mo iai. Ko mea pea na nawa ko pena e tala noa whakahua ki whanau na pe. Mam, o te ke mausio ha tangata e ki lotu lo loa. E koe hui e lotu ia o whaia tu ia au ki Britania ka pau koe ai ha familia. Ka nāku kata ka he tainu tatau, nāku pehepe. I he ahoni o kou salute ki he tamai koe ni. Samuela Lutolofi. Rest in peace, Dad. Koe uhi he kou tui. O kui kai ko au ia ku lava e mea koe ni. Ka kou tui koe lotu ia nane whai. Ka koe mahu inga ia mo ui lotu. I'm a living testimony. Ke tala atu ka mo tolo e mahu inga mo ui lotu. Ka kai koe lotu ia ke talaki. Ka koe lotu ia whai me i loto. Pa koe pale ia te upehe e tuku whakaosi. Pea ko hono ki ngā oto o tā. Ko ukole peheni. Koe mea ia ai pule sel. Whamole mole. Ai whai whe kau. Ai kau tangata na lava mai o whai e whatongia. Pa ko ukole peheni. Ko hiu kai kia hataha ia ke ne tō mai. Ko le atu ki a paki fuko. Ka taki ke tō mai e pale. Aia koe lava ia o konga koe ni. Koe hoko atu koe ni, na e te foki ke omi e mea tokoni. Ka kou kole whakamole mole. Koe uhi, koe kapakau taha e whinimutua whai whatongian. Koe ki koini pe, e o atu ki he kau tangata me he apiako koe ni. Koe whai aki hamo, ke kumi aki tulou, hamo ki whakamoko. He ku mo mea mai pe o ku masive siva ha tafu ka ku mau fonu koloa ia i ngai tāpuaki o kawai ho mo mea mai malo. Whamalo atu koutu koe kakato ia e tau polo kalamaki he ahoni. Pea ko kore pe ke tau whakaosi. Mau whaftai fie ato e o tua, i hikuna ka whakawhau e honi. Pea mau whamaloho o anga lelei ka ke ha ele mai o apio, ho mau rotlotonga. Koloria mo e langlangi, i vi mo e malohi mawhai poto mo e au niu, o tō taha peia. Tāpak mai pe ke alofa mai, pe mau whawhetai. E ke lespea e ki ko sisu kalaisi o whai o tua ko tamai whio e lau maari e maon on. Ke ia tek tau tol ko toa peia o taingata. Amen. Malo.
valere ia e Polokalama. Polokalama whamanatu e tau hua o e Century. Pea tau whamalo ai pe ke hapai live stream ki ono mai ai whenga maari e ke tukwatu i mamani puripe ai tau Polokalama. Ko e Polokalama ko no uho Polokalama i ahoni. Ono whahako he whanau o hopo ate. Na moi whai ki tau pe me hua toto. Ko e mauralo tahaia. Pea ko kina tolo na mahu hako ai Polokalama. Mamanatu Century hono wale ta kononga e Century hono tolu. Hono tolu. Kono mahu inga ia me loloto. O e Polokalama ko ni ko hifo. E whahake e lotu he mauralo taha. Pena e taktau mai ai e whaiwhikau pa me whanau hopo ate. Na pefo ke makopuna ia taha o simaima pa mo te ukawa. Endi fuafuka ne pao pa mo whanau hopo ate. Ko iai e kainga nengo o ka kia mea takoni pa mea kai. Ka ko mea takoni folofola mo whahako. O e Polokalama ko ni na te ko sia hana whahako atu. I he kere to tonu na haki ai tau lotu. Pea whahako ia wataha mo whangamokopuna to tonu. O te wataha mo kere ko ni. Ai ni na whai ai Polokalama ko ni. Ko kere to tonu ni mo whangamokopuna to tonu. O te wataha na ne tari mo whahake alotu. Ko fua mana ia o whaofo. Na e whahako e mana ko ni. Ko whetala no aki ai papalangi. Pe he foki pa mo simaima. Na te kia ke rea whapapalangi. A simaima e whine ki. Te kia i rea whakatonga. Rea whakatonga ai kaupalangi. Kai he rea whakatonga atu na ilo ia he palangi. Rea whakapalangi mai ilo ia he maukui ko simaima. Kai ko ia pe tahana na toi whakafononga ai ongo misinare i kolowai ki ata. Ya makatunga mea i no hola taki o kolosi e putahi toa whaki kolomotua. O mau ai ko rea ko I can see the family gather, sweet faces all familiar, and no one's old or feeble. Ko lava rei fogia no whakako te Polokalama ko ia sisu ko mama ni hake ange lo tu pia me hatafu Polokalama ko ni ngai whamafola tuia makatunga ke mao nga historia ko ia oi hake anga o lo tu i he api family ko ni i hatap ta ba lo buto mo mai ko ngai mo si ni ta foki du ala fa hoko ta ngai patongi oi a ko ni ba lo buto mo mai ko pati mes ko ngutau salom mile se ka ma ola vea ta patongi tu mai ha pai ve live stream ma lo buto Mai to ben. Plaza.
Tere. Ready ba kita mai? Fifia he mai whainga maari e koe ni ke whipotara no aki ai pa mo e tokotaha na e kau I hono whatu o hiva koe ana mo mea mai na ngawe aki atu e he kulupu koe na e kau angelo. Na ku maari e au pito I he whau o I hiva pa ko ilo pe ko I whau pe o makatuunga pe whakatau te fito ki he senturi koe ne o lotu. Ka te koe ke ki whawhelak mai koe ki he matanga. Pa sapa ki tala noa mai mua ki he kapati ke lau mai ki whai wese o mahu inga. Pa ke unu mai ai mahu inga pa ko whai wese o ke pehe ko wese mahu inga ia ke tokanga ki ai ki nau tolu na mea mai ke hiwani. Malau pito sa rinta pa ko tobu a whakapapa pehe ni ki a whakawhetai ki he utua mafi. Ko hia koe whakataula ma whakakoloa e houa ko endi. Maulere mai me he api ko riwanga mo e ki hiwa. Nai lava mo whai mo hono whau. Ko e nasi whakahoko mai pe tangatai whai whekau ai whakamahu inga ka teki mau tolu. Pea koe mau tuku fufua kau en ki apolo kalama peheni. Tau te whito ke no whakamahu inga I e senturi hono ua e lotu. Pea na e whai pe e mau ki whe auhi I whakalato a pe. Pea whea mahi whau, pea mohono whakawhasi pe o ha ngahi hiva, o whakatau mua pe ki senturi hono ua e lotu. Pea ai ko hiva koe ni nai toki whakahoko, ai ko hiva koe ko kulupu e ua nai whakatahai pe ai ongo hiva o whai aho no, koe whakakaukau pe ke whakakakato a historia koe a e lotu. Hake koe kamatanga e lotu, na tatok whanonga e prokalama nai toko o si, nai... Ko ia. Ai koe ahua na mau kamata mai me ahua valu ko ia o sule tau taha valu au no. Nengo na ia ngai hake mai ki mua kana me to pe mau whamamafa ko ia ko senturi wana I he taha valu au no. Mia misa Tomasi ka ma misa Hasione. E ko nau ana na fofoa ko de ai lotu o tuku au ka panai ko ngai vesi I loto nai pehe ku mau loto mafana ke talaki. I he ngalu ea pia politikasi. Ko ngake au ki he ope. Ko hia ko e tuku au kode lotu, ko e whaitau mahu inga ka ki mau tolu, lai taha walu au no, lai I he vai whanua tonga tapu. Ta I he tau taha walu a hiva, nei fufuatari e ko e tau whaahau, o au e lotu ko e ki haapai. Pia mei haapai riva mi ai ki a uluka alala ki wawau he taha walu tolu taha ia. O toki tō ai e ofa I he taha walu tolu whaa. Ka koe whakakolo ai e me ki mama ko ia nai whai ano whakahake ko ia e lotu me heni. Pea ko mau whatokia pe ke whai kono talaki pe ai wako rei ko ia ano whakahake o e lotu. Ka pa kono tuk fuafua hiva I bene mau tole ki ai. O I pe ko senturi ua o e lotu. Ko ia ai ko ki whai vive se taha ni u whau pe mo whakawhasi. Pea ko e toko taha ko. O pensimani fisi hoi hana I whau e ki ai vese taha ai konga pe o hiva taha pia nai whakataha I rewa o mahanga ko o whakataha I o whakatuutuu hake ko kakato rewa historia I lotu ia mea I mohono tabu hano ake ai ko ki ulaki whakatapu pe ko ki vesi nau ulaki kamata ko whakatapu ko tapu moe vudivalu o ku awhio he tau kakapa kono kause la fi mi whakawhi au ki hono tāpu ha. Pea ko holo I tonga ki whahinga I tangata ke mautala ai langi pe mo ngei ai o tua. Pea hokoi ai ku hokoi ahoni ke mau whakamo oni ai ki he ki whamafola he lotu ai mama I whanua nai takiloa mai I hakau po uri ko fuoloa. Pea ko mawhatongia rewa he vesi hoko rewa na rea e pehe ke ni hanke mautu hanga te tolo aki e lotu. Ko si ola pe lotu I he tau whanua ka ko whatongia ko tau hoko ko hatau tangata ko tau whakakakai senturi wano lotu. Taim no pe miheni ko e tala e hai te tau ilo te tau au ke senturi hano tolu. Ka kono whakawhatongia aki pe ko tau te tolo aki pe ai lotu.
Ke ko maanu pe lo tu tau fonua pa tau fa moni ko to abe ke ngawe lo tu tau fonua. Pa ko tu be ia be mau pe ki feka mari a muia nge e rinta te maulava o to e hiva i de dei mo hano wa tau ya o e ko tu e te feka ki ai ha mau te hanga o tu kwa to tatau. Ke whakakau i te toki koe whakamā o pōpō. Koia. Tolu ia e lotu. Lotu. Kai ke he kua te whamalo lai ka te koe pe whakahoko at ke whanau whamalo i he hiwa whawhaofa mo e reson whawhaofa ko mō mea mai moia i he pongpongini ke whakatoka aki senturi hono tolu o i lotu. Whamalo at ka te koe ka tu ke u whamapopo ai vai ai polo karama koe ni malo e moni iyo. Ko i kakato ia e Polokalama ko whakatuutuu e he whanau pa mo descendants ko ni o te ukawa pa mo Elizabeth Moray. Aia koe ko hona ofe fine ko si maima ko ia na e kere ko ni o mo hake mai ai o misnare pa ko ina ne fai hon talitari. Mana tu ko historia ku kekehe ka utakta fo pe mo ene historia. Taha ko toa peu koe ene historia, tala ene whanga kui pa tau taha puke ai kolo anko ia. Pa ko utu e whakamao po opo ia ki hoko koe tokoni ki he mo ilo he tau whanau ki he koloa mahu inga koe ni ko angalere a langi ki o mai ke tau mo uiai. Kai ke he ko whatawange hoko ai malanga e pongpongini koe tokoni ka tek mo tolu pea hangepe koe ki veso e malang koe ni ko tua koe na e hau he kai nofo ia mo e angahala. Ange ko ntala mo sese alu mo kakai ko na ke o mai he kai ke alu mo kina tolu he ko no ngate na au hana tolu he fe pak hona wanga mo e kutu utuni fokpe ke exotosi ko tua ko na hau ko ne lao mo ne tutu uni mo ne standard pa ko ne standard we must be holy because he is holy pe he ne man on ya tua o firma o ke tau man oni hange koe tala o tua ka Mosese. Whiua Mosese he kore. Ka koe tuhaia o e tau whanonga, mo e tau riaki, ai whonga o tua, nai hake mai ho tau matatahi. Toi mese o tua, kok whotunga e alu mo koe. E senturi koe ni, ke senturi tolu. Tau tolu peu tau kamatai, poko ke tau ilu tato ke aho te tau alu ai. Heka ke tau ihinga tanga ki tau tolu. Ka koe tau whanonga koe ni, pe whatawange mo ho whanonga, whamalot ka te mo tolu mo mea mai, me he u wheitu ke kehe. Tau whiri ko toa pe, o hange koe lau koe a exotosi, tau kore ke o tua, tau toi whakawhe ia, ko hono whotunga, ke tau whanonga mo ia, i he toenga koe ni. O whatu, ke tonga ko toa pe, pa me he api koe ni, ko mana whalawa. Malo.